studio gi̱i̱l a ba kulɛ bä lec. I'm here kɛ ɣöö bä ji̱ dhil lec. Ɛn kɔn ji̱ personally. Ku jɔk yɛl a thil a gua̱c jɛ kɛ ji̱. Ala mɛ lät i̱ cɛ gɔaa. So ciɛ muɔɔr lam ka lät duɔɔr. Ji̱ dun ba lec ɛlɔ̱ŋ. Na ala jɛn ɣöö kuäär cɛ bi la ni ci man a duɔɔr. Jɛn kuäär ba la ni jɛ duɔɔr. Jɛn cɛ bi liŋ. Mi la riɛk. Cɛ bi liŋ. So cɛ ŋuɔ̱n ɛ la duɔɔr ba ciɛ bi liŋ jɛ. Cɛ tɔk dɔl kuay mi dɔl ɛn tɛ la duɔɔr. Anyway, happy new year. Mi ci kään ŋa̱c ni wä ba i̱ riet ruɔn. Ala yiëë kun bum kɛ lɔ yiëë gua̱n cɛn ci kään mal a li̱w. Yeah. Tɛ guamɛ, ɛn ba wut gumɛ tɛt ba lɛ moc kɛ gua̱a̱th bɛ yɛ la lar happy new year. Tɛ nɛ kɛɛl kɛ jɛ ci nɛ buɔ̱n ben rit kɛɛl a walɛ. Cäŋ a nhiam, kä pay a nhiam, kä 2025, kɛn thaak ni tin jɔak. Yeah, so. Min tɛ min dee la. Gua̱a̱th lo̱ŋ thil a dee tɛt kɛ career wuna. Bi Kuoth i̱ Kuoth yɛn i̱ diaal tin canɛ ben kä jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Dee la raar liak ti Kuoth Nhial. Cäŋ tëëkɛ mi ci lo̱k kä raan mi thaar la pan kä jɛ ki pan. Bi lɔcdɛ bi kɔc kä jɛ. Inyɛ bi pal kɛ kui̱ tëëkädu. Kɛ ruɔ̱n wun a thin ɛnɛ. Bɛ wä gɔaa kä mi tëëkɛ mi ken ji̱ bi Kuoth bi thiec kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ bi Kuoth bɛ ci kam ni kɔn ti diaal go̱rɛ. Ci nɛy lɛ ben jal, ci nɛy ruɔ̱n bi ri̱t kɛɛl. Kɛ Nyaboth Cär kɛ Nyamal. Nɛy ti kɔn te lät community dan kä, community Nuɛrɛ. Dee yɛ ŋäc yɛn kɛ gɔaa nɛy ti kɛ diaal. Ɛnɔnɔ. Ɛn a jɛn ɛn gat wut bumä. Ɛnɔnɔ kɛ nyiekun, ci nɛy ben gɔaa kɛɛl, ci nɛy ruɔ̱n bi ri̱t kɛɛl. Okay. Yeah. Lɔc na tɛth. Thank you. Yeah. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ala ben nɛ kɛ riɛt cuma. Wä kɔ rɛy run mɔ bɔr. So mi ci Kuoth nööŋ rɛy run nɛ mɛ ɛ puɔth. Tëëkɛ yiec ti ŋuan ti la ran tekɛ plan kä dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ cop rɛy run min bɔr. But ca kal kɛ ca daar ciɛ mi la lat kɛ nuɔri. But ji̱ ram ɔ mi ci Kuoth cɛ ji̱ moc kɛ gua̱a̱th kä ci ruɔ̱n ɛmɛ cɛ ji̱ cop. Rɛy riŋ ni diaal ti kɔn ti ti̱i̱ thi̱n. Dɔ̱ŋ ci jal kɛ rɛy yiër ci Kuoth cɛ ji̱ jaap kä wä bi tëk. Tëë rɛl nhial ti ci tɛn ci rɛy nhial cɛ kään. Tëëkɛ nɛy ti te duel wal. Ti they wish in wä dee kɛn cäŋ ɛmɛ dee kɛn celebrate raar kɛɛl kɛ kɔn. Kä tëëkɛ nɛy ti te kä ICU, they are not sure if they will make it out. So kɛ kui̱ kä mi ciɛ kɛn ɛmɔ mi ci Kuoth moc kɛ chance kä wä biɛ cop. A lɔc bi tɛth kɛ Kuoth. Ka lɔc bi tekɛ pälikä. Ala gat bɛc ni diaal tëë ci duɔl kɛ last year cukɛ käp kɛɛl kɛ rɔɔdu rɛy run mi bo̱o̱r. Cu rɔɔdu moc kɛ ki̱th mi bi ti diaal bikɛ la̱th thi̱n bi kööb bikɛ kulɛ remember thilɛ gua̱p a inaŋ thi̱n. Go̱rɛ ɣöö ti diaal tin ci lo̱k rɛy run mi ci duɔth jɔk. A kɛ duɔth jɔk kɛ ji̱n puɔ̱nydu ca ji̱ bi jak ɣöö a ɣa̱c ku bakɛ ja thiɛk. Go̱rɛ ɣöö bi ɣa̱c ku bikɛ luaar. Ti cop rɛy run ɛn ɛmɛ kɛ mal Kuɔth kɛ Kuoth. Cɛ ji̱ nhɔk kä cɛ ji̱ moc kɛ chance kä there is a reason you are alive. Cuɛ ku jɛn ɣöö ti tɛk kɛ tɛk tɛr mi a bi loyni. Ɛn mi ɛ tɛr bär. Kɛ bär go̱rɛ banɛ dhɔalan banɛ jɛ woc kɛ kɛ. But the other one ti la la̱th kɛ loyni, you need to leave it. Bär bɛ mi ci kɛn a nhɔk ɛn ɣöö bi na tɛk kɛ mal. Why not? Nhɔk kɔn rɔ kɔn kɛ ca kɔn cakɛ Kuoth. Ba thilɛ ram kɛl mi dee lar ɣöö ba ram dɔ̱ŋ bɛ jɛ woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ jɛ cɛ bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö ɛn raan ca Kuoth ɛ kɛ luɔt. Ɛn ni muɔl piny ti tiani te la kɔn ka guic ɛn ɣöö thilɛ kɛ luɔt. Ɛ kɔn, but tekɛ kɛ luɔt nhiam Kuɔth. Leth kɛ wanɛ mɔ, they have a reason. The same as you and me. Go̱o̱rɔ banɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ reason. Go̱o̱rɔ banɛ te gɔw ni kɛn banɛ kɛ la̱t. Kɛ ɣöö bi kuäär malä, ba kɔn naŋ nhiam. Mi tëë mi lo̱k kä raan, kä leth jɛ lɔcdu, ram mɔ ciɛ moc kɛ gua̱a̱th mi di̱t kɛ ɣöö ben pen ni ɣöö bi nyin ku tin gɔw tin go̱o̱ri bikɛ la̱t. So you need to let it go. Bi wi̱c ɛ wä let go. Bi tewdu bɛ gɔaa bɛ wee kɛ wä nhiam. Jɛn tɔɔdan dɔ̱ŋ dee mat yɛ. Go̱o̱r rɔ bia rɔ kɔn cum. Ɛn mi ŋuɔr wä ni Nyabo̱r Cär. Nɛ Nyamal. Kɛnɛ nɛ wut bumɛ. Cual ciötdɛ Nyabo̱r Cär. So if you search me, yeah, yɛ jek. Ciɛ Nyibol Juak, sorry, Nyibol Juak. Ca cɛ. Kɛ rɔ rɔ mɛ dee diɛn bɔnɛ kɛ nɛ dial a tɛnɛ. Diɛ wä jɛ ŋäc yɛn kɛ. La lɛt kɛn yɛ kä yɛn wä community lɛt kɛn yɛ kä. Nyɔk bä ni kɛ ta̱k kɛ rum kɛ kɛn kɛ män ci ɣɔw. Ɛn ɛn wut ci ɣɔw. Ɛn da̱r kɛ män ci ɣɔw. Ɛ ɣän man yɛn. Yeah, yeah, yeah. Kɛn da̱r Nyamal kɛnɛ Nyabo̱r Cär. Kɛ män ci ɣɔw. Tɛnɛ kɛ rum. Dɔ̱ŋ bi wä tëë kuɔ kä Nyabur cɛɛr mi la tëë kɛ ta̱a̱ guɔ mi kɛ ta̱a̱ ji̱n pa̱n kɛ jɛ. Nyɛ bä dɔ̱ŋ ji̱ ran nyɛ mal. Okay, kɛn bä nɔ dɔ̱ŋ ji̱ ran nɔ thɔŋ mi di wä kä manɛ. Kɔn ji̱ cieŋ. Okay, ci ma social media. Ci koc ci nɛɛru dee ni ŋa̱c ci koc lät kɛ Nuɛri kä. Kɔn diaal kɔn ji̱ cieŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛn dee lar ɔ thank you. Ɛnɔnɔ ci nɛy lɛ bin jɛ gua̱a̱k kɛɛl ɛ wädä. Jɛ lɛ run mi ci nɛy nɛn. Bi ŋa̱c jɛ kɔn nɛy ti. Ci bi ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kä na ŋulɛl kɛ lɔ rum ɛnɛ. Okay. Kɛn cum mi diaal tin ca cum kɛ. Jɛn ɔ ruɔ̱n ɛmɛn a pal ji̱n kɛ ɣöö bi la tëë kɛ gɛr a ri tëë kädu. Kä tin diaal la go̱o̱r go̱o̱r ɔ tëë kɛ ɣöö bikɛ thiec. Ɛnɔnɔ. Tɛɛrɛ diaal tɔ̱ni wa̱a̱dɛ dɔ̱ŋ bikɛ tëë guut. Mal thilɛ ram lo̱kɛ. But mal mi ca ji̱n cut ikä, ɛ jɛn ɔ kä kɔn ɛ jɛn jiäk ni jɛn. Ɛnɔnɔ mal mi ca ji̱n ɛ lo̱k. But mi go̱o̱r kɛ mal thilɛ ram lo̱k mal. Mal ɛ jɛn la tëk ɔ. Mal ɛ jɛn la gɔɔy ɛn mal ɛ jɛn lat kɛ ti diaal ɔ. Ɛnɔnɔ. Kɔ cäŋ ɛ ni tɛ̈ pɛc ɛlɔ̱ŋ kɔ ko̱r tëë thi̱n. Ɛnɔnɔ, thilɛ duel luaal, thilɛ duel gɔ̱rä, thilɛ luɔy, ti li̱w ni. Kɛ yɛ kɛ ko derɛ a riet cuɔ̱ŋ bä derɛ lar. Kɔn la diaal lɛ dee ciɛ do̱ŋ dee kɔn ŋɔ̱a̱ŋ kärɔ̱. La diaal lɛ dee bä ciɛ dee na exhaust kɛ ruac, especially ni ti la ruac. But ku give up rɛy tɛk kɛ thilɛ luɔt. Wa ji̱n kok mi duɔ̱ɔ̱thin, mɛn mɔ di mi gua, mi dee tëkdu, derɛ wä gɛr, kiɛ dee tëkdun wä gɛr, dee yɛn wä thiam piny. Kɛ mi cä give up today, dɔ̱ŋ dee change dee ben tomorrow. Kä mi kan work thin today, cien chance nɔmɔ, cien a dee luäŋ kɛ mi bä achieve kɛɛl kɛ na. But dee nɛy tin ci niɛn lät gua̱a̱rdan ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱cä dee kɛn mi ciɛn ɛmɔ dee kɛn wa achieve kɛn. Riet ɛmɛ lar jɛ yɛ yɛn ci ɛmaar ni Nuääri, tin la cuŋ kɛɛl kɛ kui̱du Nuääri. Cɛ nɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn ci kɔn exhaust. Kɛ guic kɔn min nhɔk lɔcdan ɛ ciɛ jɛ luaŋ kɛ ca luäŋ kɛ län kui̱c ɛmi. Min di̱t ni jɛn ɣöö banɛ situation ɣöö banɛ kɛ da̱a̱k. Ci ɣöö min nhɔk lɔcdan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci kɔn ɛ dee kok kä dee lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ go̱o̱r kɔn ɛ. But canɛ situation ɛ da̱a̱k cause kɛnɛ ti kɔn ɛn guic kɔn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ action ɛ ti ŋuan ti dee kɛn kɛ la lät kä ɣöö dee tëkdiɛn dee raa better, maybe tëëkɛ mi gɛykɛ. Mi gɛykɛ mɔ ci kɔn ɛ nɛn dee kɔn liŋ ni jɛ kɛ ji̱th kɔn. Dee jiök cuanɛ give up kɛ ɣöö ci kɔn ɣɔn ɛ jɛ. Ci kɔn ɣɔn ɛ jɛ cie mi la wa ba duɔ̱ɔ̱r ɣɔn kɛ cäŋ kɛl. Kiɛ biɛ ɣɔn ɛ walɛ biɛ päl run. Ci jäkni jɛ ɣöö ji̱ raan mi ti kɛ give du. Kiɛ luäŋ rɔɔdu kɛ ɣöö bi na face kɛ ɣöö ci ɛ bɛr wanɛ mɔ la ja̱a̱n ɔ kɛ ɣöö bɛ camera bɛ face. And I believe ɣöö ruac kɔn nhiam camera kä ɛ cäŋ cikɛ ben bä la thousand of people. Di yik cuɔ̱ŋ. A bi mi lat di biɛ lat. Kɛ ci Kuoth a ka̱m ji̱ nɔmɔ. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni la jɛ diaal guɛc kɛ ci ɛ nhök ruac. Lɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn a diaal naŋ bä ci ɛ da̱a̱ thil puɔ̱cä. Kiɛ dɔ̱ŋ dee thil raan luth. But kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Te puɔ̱c thi̱n, te luth tëë thi̱n. Kä dee raan a nhɔk bä ɣöö derɛ biɛt derɛ camera dɛ bä derɛ gäk ciɛ kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. But ɛ ɣöö muc a kɛ da̱a̱ go̱o̱lɛ. Tëë kɛ ram a dee luäŋ ni na kɛ thätdäkä, kɛ ram a dee yiëë ni cieŋ ɛlɔ̱ŋ, kɛ ram a dee lak ni bieyni ɛlɔ̱ŋ, kɛ ram a dee dee ni laat bä kam ni nath. Kɛ ram a dee wä nyuuri jɛn kä muktä. So canɛ jɛ ɣɔn kɛ mi banɛ jɛ understand ɛ wä muc kɛ go̱o̱l. Ɛn cien muc ni buɔl cien bi luäŋ kɛ mac. Mi ci Kuoth ɛ nyuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱mɛ ɛ kööb ɛ na com. Ci Kuoth ɛ nyuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱mɛ ɛ kööb ɛ kööb tɛɛr. Ci Kuoth wut bumɛ bä cɛ lɛ ka̱m gift dämɛ nan ɛ dɔ̱ŋ i̱ ca ka̱mɛ. Ɛ dɔ̱ŋ dee nɛy wä röm gua̱a̱ kɛl. But deeply te ramɛ kɛ gift dämɛ jiälɛ. Nɔmɔ go̱o̱r ɔ bi understand ala ruac social media la kɔn ɛ diaal liŋ ɛ jiäk. Dee jiök ɔ yɛn nɛy diaal ti la cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Ala buɔydan di̱tɛ. Mi cäŋ la thop yiëë nyun ci ja thop yiëë kɛ ɣöö bɛ wä gɛɛr do̱r kɛɛliw. Ba la thop yiëë kɛ kui̱ ram kɛɛliw ci Kuoth jakä walɛ kɛ kui̱dɛ. Di tekɛ thaani diaal la di riet kɛl kiɛ la di riet ti ŋuan. Ba riet ku kɛn diaal ci kɛn dee liŋ kä ca kɛ dee wä kueŋ lät. Tëëkɛ gua̱ndiɛn kɛl mi ci Kuoth ji̱ jiɛc kɛ kui̱dɛ walɛ ɣöö bi riet ɛmɛ biɛ lar kä bɛ wä lot ni ŋak. Ɛ ŋa kɛl ɛmɔ? Ɛ jɛn di riet ti thousand di kä lat kɛ ciötdɛ kä di kä lat rɛy nɛɛni ti thousand ba ram kɛl ɛmɔ. Dee Kuoth ɛ wä ciɛny kɛ mi naan ɛn cɛ jek rɛydu. Ɛ dee jiök ɣöö bumɛ. A kɔn ci give up kä yɛn ci manä kɔ bä ti lɛ yɛn wi̱i̱ a lar ɣöö nɛy ti la ruac kä social media kɔn cikɛ kɔn cause of your problem. We are here to help you. We are here kä ɣöö mi tëëkɛ mi dee yɛ dɛc dee nɛ bä luäŋ kɛ mi dee nɛ na la raar. Mi ca dee mi luäŋ kɛ lat gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɔ bi nɛ lat, yes, kɛ ɣöö ti nɛ kä distance, we have to accept it. Ɛn ɣöö ruac nɛy ko̱o̱n a nɛy ko̱o̱m a mi ŋa gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɔ maybe mi thia̱ŋ nɛy dee nɛy mi̱eŋ. Kɛ dɔ̱ŋ ɛ plan Kuɔth bä kä ɣöö bɛ nɛy nööŋ gua̱nh ɛ te nɛy thi̱n ɔ kɛ ɣöö bi nɛy ben ɛ bo̱o̱cdun. Go̱o̱rɛ ɣöö bia understand mi ciën ɛmɔ mi lɛ nɛy ben ɛ wi̱i̱ ɛ gua̱a̱mɛ wi̱i̱ nɛy kɛ tëkdun ɛ ɣöö nhɔk nɛy tëkdun. Mi wä kɔn nɛy ti selfish ni dee ram cua dee cu guic ni nɛy kiɛ dee ram a move on kɛ nyinkɛ. But kɛ ɣöö te lɔcda kɛ nhök döör. That's why lɛ yiëë kɔ lɛ kɛn wi̱i̱ mi ca yɛ miɛt kä lɛ nɛy a go̱o̱r ɣöö duŋ dee yɛn lɛl ɛnɛ. Dee nɔmɔ derɛ cu tekɛ pek. Ala ɣöö kɔn banɛ process ni Kuɔth bä banɛ kɛ trust. Ci kɔn rɔɔdan bi suicide kɛ kɛl ca wee plan mɛ mi kän ɛ lät. Dɔ̱ŋ dee plan ɛ rɛwdɛ dee lɛ lät. Kɛ kui̱ malä min ci tuɔɔk kä Gambɛla, yes, thirɛ idɛ kɛ blaming ni ti ŋuan kɛ ɣöö canɛ yiëë ti ŋuan canɛ kɛ lose ti ci kɔn kɛ bi nyɔk ɛ nin. Kä ci kɔn kɛ bi nyɔk ɛ jäk. Kä mi ɛ ram mi ci tɛth niɛn ɛ tëë kɛ gat ci kɔn kɛ bi luäŋ kɛ rom. Ba dua̱cni rɔɔdiɛn kä nambɛ rɛɛni ti kɔn ɛ te kɛn thi̱n. Kä ji̱ raan mi nak kɛ ji̱ ɛ ram mi jäl mi nɛɛni. Sometimes ciɛ dee luäŋ kɛ mi guic jiɛ lɛɛr. Ɛn ɣöö dee raan ben a bɛ rëëni kɛ nhiamdun ɛn ram mi ŋäc ji̱ jɛn ɛ näŋ aŋu ŋuëëdan ciɛ dee luäŋ kɛ guic lɛɛr. But kɛ jɛn time mɛ mi cɛ jɔɔc jɔɔc ci ɣɔw cɛ tekɛ kumɛ. Ci kɔn nɛ kɔn tin ci kɔn ji̱ tɛ̈r raan tin ci nɛ kɔn luäk tin ci nɛ kɔn näk, sorry, canɛ kɛ luäŋ kɛ guic lɛɛr. Ala duɔl a muɔc kɛ jɛ kɛ pek kɛ tet. Kɔn canɛ cuuc. Kä ci ɣöö ci kɔn cär kɛ mi naan in cuuc kɔn. Ban la kɔn a car ban jɔw päl kä nuth. Ŋi̱eecɛ rɔ kɛ ɣöö mi canɛ car banɛ jal kɛ jɔw kɛɛl ala do̱r. Banɛ solution dan banɛ jɛ go̱r kɔn diaal. And we make sure that ɣöö banɛ tekɛ action mi tekɛ achievement. Ci kɔn action bia naŋ mi buɔ̱ɔ̱r te baŋ mi buɔ̱ɔ̱r ni jɛn kä zero. Bi kɔn action naŋ mi banɛ duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ yik a ship thi̱n. Kɔn nɛy diaal a ti tɛ guiy yɛn nɛy tɔ mɛ gaan manɛ kɔ tia̱a̱ la bä kä live ni ni kiɛ lät kɛn video ni ci nɛy exhaust kɛ situation ɛmɛ. But ci nɛy yɛ dee mɛn blame 100% kɛ ŋäc nɛy ɣöö tëë kɛ mi gäy yɛ. Kä ŋän bä la ŋa̱c yɛ mi cäŋ ta̱a̱ rɛy nath mɔ gäy yɛ ɔ bä därɛ ŋä gäy. Ŋän tëë kɛ riet mi lɛ ɛn a lar gua̱n ti ŋuan lɛ ɛn a lar ɣöö cuɔ̱cdan ɛmɛ kɔn Nuääri. Mi kän ni bol kɔn jiök mɔ lät mɔ kac jiɛ. Mi ciɛ go̱o̱r ɣöö ban ja̱l kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bi kɔn tek kä bi gaat kɔn tek ba rɔɔdan näk mi ka̱n waŋ ni bol ɛmɛ te kudɛ mi ka̱n ni nyoth. We have a long way to go. Ala nɛy diaal in kɔn ti la na kɔk. Mi kɛ nɛy ti la ja̱ mat kɛ thuk ti nyui̱kiɛn. Kiɛ la raan in jäl kä ruaadɛ. Canɛ jɛ nhɔk kɔn do̱r ɛmɛ ɣöö dee kɔn raan a puɔ̱ny tit. Ɛ mi tëëkɛ punishment mi dee kɔn a kamɛ. Thilɛ thuk duëël kɛl. Ciɛ thuk duëël a ba̱a̱thin. Cɛ dee mi nyieny kɛ entire Nuäär kä cɛ dee mi nyieny kɛ entire Gaajaak. Kä cäŋ cɛ jɔɔc ɣöö kɔn naan diɔ̱k ɛ ti bä nɛy thuk ti̱ni ti gööl. Mi cäŋ cɛ jɔɔc ɣöö ci nɛy rɔɔdɛ käp ŋot ɛ Nuäär di̱i̱dɛ. Ŋot ɛ Nuäär di̱i̱dɛ. Ɛn min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ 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 ɛn go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ jɛ la̱t canɛ tekɛ mat kɛ kua̱r kɔn, canɛ tekɛ liŋ. Kä canɛ kɔn bä ɛ kɔn raan cia käm tëkdan i̱ köö i̱ ɛ kuäär. Lamɛ jɛ understand ɣöö kuäär tëë te yiëë. Kuäär li̱w any time. Mi ɛ kuäär mi ci bä nhial kɛ ɣöö banɛ la̱t ni interest nikɛ, we have to step back. Banɛ jɛ jiök ɣöö nɛmɛ ciɛ jɛn ɛ go̱o̱r nɛ. Ji̱n kuäär ku min jiäk i̱ min di cam yɛn gaat ku jiäkɛ, but ji̱n puɔ̱nydu nhɔk i̱ ɣöö bi tëkda biɛ protect. Kɛ without us ci bia kuäär nööŋ kɛ ji̱ nhial kɛ ciötda. Ya, nööŋ kɛ ji̱ nhial kɛ ciötda. And then kɔn mi cɛ jɔɔc ɣöö canɛ tekɛ kuäär banɛ jɛ cu guic i̱ ca Kuoth. Banɛ kuäär banɛ jɛ cu kam authority kɛɛliw ɣöö tëëkɛ right kɛ ɣöö dee yiëë kɔn derɛ kɛ buɔ̱p yiër. Kä tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä ɣöö dee wi̱dan dee kɛ ben wac kɛ pi̱w wala diit ɛ nyɔk kɛ banɛ ɣɔr. Let's make a change. Canɛ do̱ran, canɛ jɛ nööŋ duɔ̱ɔ̱p mi bä buɔ̱m kɛ jɛ mi ca kɔn bi dhɔl kɛ jɛ kɛ ɣöö mi dhɔl kɛ kɔn ɛ jurä ɛ mi lät kɔn ŋän cien jur cien kɛ bɛl. Cien jur cien kɛ bɛl. Mɔ te nɛy thi̱n ɔn te mɛ dhɔr Nyibuɔl cɛ nɛy welcome thi̱n. But mi ci Nyibuɔl cɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛ cɛ ben kui̱c. Dee nɛy tëk dhuaar kɛɛliw dee nɛy ben tɛk ɣɔw bat kɔn ɛ wut ɛ bum ɛ tet. Bat mi ŋuɔ̱t Nyibuɔl ti̱i̱dɛ jɛ ɛn ɣöö cieŋ ɛmɛ i̱ ciëndɛ. Dee nɛy nyuur ɛ la ja̱a̱l ɛmɛ mɔ dee jäl a thuɔ̱k kiɛ mi dɔ̱ŋ nɛy ciëndɛ. Dee nɛy dɔ̱ŋ ciëndɛ ɛ la ja̱a̱l. Dee kɔn ɛ cu ŋa̱c ni kä ta̱a̱ Western world ɛmɛ. A cäŋ ci gua̱a̱r ti̱i̱ kɛ degree ni di ŋot la jɔɔc ɛ ji̱n gat wec mi dɔ̱diɛn mi kɔn jɛ. Ca ji̱ kam kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ fully cäŋ ca ji̱ da̱a̱ bä ɛ rɛy wec ɛmɔ ŋot la ji̱ cual kɛ ji̱n gat mi ca da̱a̱ bä dhɔr ɛmɔ mi la gat wec ɛmɛ nɛnɛ. La tëë kä background du cɛ bath ɛn ɛmɔ ɛ ɣöö di ɛ ɣöö ci kɛn go̱o̱r ɣöö ba dhɔriɛn ba mac. Kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ba go̱o̱r ɣöö gua̱a̱m bi thi̱n ciɛ bi pa̱r wec. Ɛ ni canɛ tekɛ ciɛc. 2026 ɛmɛ dee kɔn mär kɔn dee kɔn kɛ reduce. Dee kɔn wiee dee kɔn reduce by all means ci marä ni nuɔri. Ɛn gua̱a̱th cuc ni kɔn thi̱n. Ɛn gua̱a̱th cuc ni kɔn thi̱n. Mi ci na wee muɔ̱ŋ na ɛ jɛn ɣöö kɔn kä kɔn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Ji̱n mi cäŋ bum ɛ physically kä thilɛ ji̱ ŋiɛth. Puɔ̱ny lipɛ kä dee ji̱ näk. Mi bumi yɛ bumi kä thilɛ ji̱ ca̱a̱r. Ɛ thilɛ ɣöö di min dee buɔ̱mdu dee rɛ kulɛ rɛɛ bi dee yɛ ca̱a̱r. Ala mi muɔ̱ny muɔ̱ny dee ji̱ näk. Dee ji̱ näk ɛ kun ɛ wa̱a̱ idɛ la jälɛ. Ɛ jɛn ku kɔn ɛ lɛ nɛn ɔ ci Kuoth Nhial cɛ ti diaal cɛ kɔn moc kɛ ley ti muɔl piny kɛ ley ti jäl nhial, ley ti jäl nhial. Ne kɔn kɛ mëë thilɛ ɔ mäc te kɔn kɛ biëth te kɔn kɛ wethni. But cäŋ mi ci technology bänä cɛ tekɛ mäc kɛ ley tin kɔn in muɔl kɛ piny duec kɔn kɛ kɛn kä mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ji̱ kac. Bi wäl ɛ biɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bi tëk. Ɛn i̱ canɛ wi̱dan canɛ jɛ ca̱a̱r. Canɛ wi̱dan canɛ jɛ ca̱a̱r ɛ do̱ran a ci thuk ɛ jiäk. Ɛ bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bä nɛy kɛ ɣöö bi nɛy ɛ ben wi̱c kɛ Happy New Year. Kä tɛth lɔcda bä kɛ ɣöö ci kɔn diaal canɛ ruɔ̱n ɛmɛ canɛ jɛ cop kɛ mal ce̱tkɛ min ca mɛn ci nɛ Nyabo̱r cär tëëkɛ nɛy diaal ti ci tɛth niɛn. Diɛw yɛ te kɔn kɛ experience tëë nɛy ti ci tɛth niɛn kä kɔn. Ɛ thia̱k ci ɣöö tëëkɛ mi ci kɛn ɛ dui̱r. But ci ni̱nkiɛn cikɛ thuɔ̱k kä ci ɣöö leny kɔn kɛ kɛ gɔɔy nhiam Kuɔth. Ɛn ɣöö ca kɔn cak te kɔn kɛ ni̱n gööli bi ni̱n kɔn bä kɔn kɛ ni̱n ti gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä banɛ ben jiɛn thi̱n bä kɛ ni̱n ti gööl. Ɛn ɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ mal. Banɛ ŋot kɛ mi banɛ wee wä nhiam canɛ jɛ näk ɣöö banɛ do̱ran banɛ jɛ ciëny ɛn a Happy New Year bi riɛt bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Gɔaa nɔ, gɔaa, yeah. Thank you, la. Okay. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, tëëkɛ mi dee wä cuŋni nuɔrɛ kɛ kɔn ca kɔn la riet dit ɛlɔ̱ŋ, ci riet ala waŋ. Nuɔrɛ ŋu nyi gan kɛ nɛy diaal kɛ jɔ. I̱ ŋu kɛ nɛy di jiɛk. Ɛ nyɔk, Kuoth i̱ ŋu cäk nuɔrɛ ɔ. Mi ji̱ ram la nuɔrɛ mi tɛɛr kɔn kɛ dor kɛn diaal, dor diaal ɛ. Kɛ jɛn jabɛ kɛ bär kɛ jaŋ, kɛn diaal tekɛn kɛ different. Kɛn jaŋ di jɛ kɛ la culture an kɛlɛ kɛ jɛn kuɛn nɔk jɛn ciaŋ kɛlɛ, but tɛr kɛn resource jɛn dan tɛr kɛ. Ci dan ɛ kui̱ kumɛ kɛ dee mi tɛr dak kɛ bär. Ɛnɔ, kɛ bär guɔ mɛn lo̱k kɛn ɔ mat kɛ mun kɛ kɛlɛ jɛn dan nɛ kɛn nuɔrɛ. Ci wä ti mi di mi ca lo̱k kɛ kɛ. Lo̱k kɛn ɔ ba cieŋ ba mat kɛ kɛlɛ. Ɛ nyɔk bä jɛ bä bɔ ɛ mi la go̱o̱r yam. Ci wä tɛr. Ɛnɔnɔ. Kɛn i̱ diaal dɔ̱ŋ min tɛɛr kɛ go̱o̱ri ni. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö ɛn guath kɛ luwɛ nuɔr. Ku kɛn compete kɛ nuɔr, nuɔr Ethiopia, nuɔr ŋu, nuɔr Arabɔ, nuɔr. Ɛnɔnɔ. Ya, kɛ cɛ nuɔr, nuɔr i̱ dɔ̱ŋ dee kɛn ni ti thil luɔnɛ. Jɛn ɣöö ji̱n mi ci Kuoth in yɔ̱ŋ kä jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, bi Kuoth bi thiec kɛ bi ji̱ moc kɛ pual puɔ̱ny ci dee tin ca ben wun. Yeah. Thank you. Kɛ yɛn i̱ diaal tin ci kam ci näk kɛn i̱ kɛɛl. Wow. Yeah, thank you. Kamɛ lip kɔn nyamalɛ. Ɛn nhɔkɛ cɛ ni kɔn muɔc kɛ cɛ dan dɔ̱ŋ bak kɔ gak kɛ jɛ. One day, diɛ wee jɛ cia kɔŋ liŋ. Tëëkɛ wut cɛ jiɛɛn kɛ helicopter dɛ. Mɛ cɛ jiɛɛn ɔ cɛ wä. Wec mi dɔ̱ŋ la wec jälɛ cɛ wä wi̱i̱ dhul kä mi dɔ̱ŋ. So mɛ cɛ cop gua̱a̱ wec ti nɔn ci rɛy nhial cɛ wä tɛɛn. Mɛ cɛ pɛɛn ɔ ni kä jezira mi tɔɔdɛ nɛnɛ. Cɛ gör ɛlɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r dee rɔɔdɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee loc jɛ jɔk, but ɛ bɛ bi̱i̱ thilɛ gua̱a̱th mi dee loc kɛ jɛ jɔk. Kɛ kui̱ ni mi ciɛ kɛ nɔmɔ cuɛ tëëkɛ ni̱n diɔ̱k kɛ wä kä dhieec cuɛ guic ɛn ɣöö cɛ thil way out mi bɛ lo̱c jɔk kɛ jɛ. Cuɛ juaay cuɛ kɛ li̱ŋ cuɛ rɔɔdɛ ta̱a̱th duel mi tɔɔt inɛnɛ kɛ juaay. Thiɛk. Rɛy yiëë kiɛ raar? Raar. Okay. Gua̱a̱m kuäär inɛ. Cɛ rɔɔdɛ ta̱a̱th gua̱a̱m, cɛ rɔɔdɛ lɛl gua̱a̱th inɛnɛ kɛ juaay. Mi la tɔɔc thi̱n bɛ macdɛ bɛ päm bɛ kɛ duec bi mac bɛ dɔk. Bɛ te thi̱n mɛni mëë cɛ tekɛ pay. Mëë cɛ tekɛ pay ɔni cɛ kɔ puɔk gɛɛt ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lo̱k cɛ ŋa̱c nɔ ci lia̱a̱ cɛ ben kɛ jɛn kui̱ kä mi ciɛ kɛ nɔmɔni. Amäni mëë kɛ cäŋ kɛn cɛ jiɛɛn lɛl a wä kaw. La mi ma thilɛ kɛn a ciɛ ma ciɛ rɛ kɛ di ba kɔ jɛ kɛ nɛ ti kɔn. Thilɛ rɛw kɛn ɛ kɔ rɛl kɔ. So cɛ ŋa̱c jɛn ɣöö jɛn thilɛ gua̱a̱th bä wä thi̱n jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn cɛ rial kä kɛ kui̱dɛ. Cɛ cu jakä cɛ la cieŋ kä jɛ. Kɛ cäŋ kɛn cɛ jiɛɛn lɛl a wä kaw kɛ lunyhdɛ jɔw min cɛ mi̱th cɛ riaŋ min cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti ci dueelɛ cɛ waaŋ. Mɛ ci duel ɛ waŋ ɔni cuɛ gaak ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth, cuɛ ji̱ jiök ɣöö Kuoth ɛn ci te gua̱a̱th mɛ ca ŋäc ɛn ɣöö ciɛ bi luäk ɛ jɛn gua̱a̱th da̱ŋ bi li̱w thi̱n kä thil ram bi luäk. Min kui̱l ɛ waŋ ni duel ɛ kuɛl aŋu. So cɛ tekɛ bi lem ni ti ŋuan ti cɛ ka̱m Kuoth kɛ kui̱ kä mi ciɛ kɛn ɛmɔ. Kɛ gua̱a̱th mi duŋ tit mi ci lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ cɛ wi̱i̱ cuɛ cu niɛn. Mɛ cɛ niɛn ɔni cuɛ jɔw ria̱th nhial cuɛ wä liŋ ni̱n. Helicopter mi dɔ̱ŋ mi ci ben mɛ cɛ waŋdɛ lɛp ɔni cuɛ jek ɛn ɣöö kɛ nɛy ti kɔn tëë bäkɛ kɛ ɣöö ba jɛ ben kään. Ba jɛ ben woc gua̱a̱thdan tëë thi̱n. Min ca kɛɛr cɛ na wec cɛ ŋɛ̈ɛ̈r. Cuɔ jɛ käp cuɔ kum cuɛ naŋ, cuɔ naŋ rɛy riɛy mɛ ca naŋ rɛy riɛy ɔni. Kɛ gua̱a̱th mi tɔt min ci yiey kɛ luny piny cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ciɛ läk cɛ na jiök ɛn ɣöö kä yɛn jek yɛn ɛ di̱t i̱. Ca jɛ jiök ɛn ɣöö tëëkɛ mac mi ca tol ɛ nɛn ɛn gua̱a̱mɛ. Tol mac ca kɔ nɛn ɛ jɛn nan ci nɛy cu ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱mɛ tëëkɛ ram mi te thi̱n. So kɛ kui̱ kä mi ciɛ kɛn ɛmɔ cu luäk ben kɛ kui̱ duëël ɛmɛ ci waŋ. Kɛ gua̱a̱th mi tɔt cuɛ car cuɛ wä Kuoth min gul duel ɛ waŋ, gul duel ɛ waŋ kɛ ji̱n puɔ̱nydu. Bɛ tekɛ mi gɔaa mi bi ben kä ciɛ ba ŋä no̱o̱ŋ ram ciɛ bi cuɛ luaak, yes. So kɛ kui̱ kä mi ciɛ kɛn ɛmɔ lat jɛ kɛ kɔr rɛy tekɛ dan. Ruɔ̱n ɛmɛ ci duɔth jɔk cɛ te ti nyin ŋuan ti ci jiɛk kä ji̱. Dɔ̱ŋ cɛ te kɛ nɛy ti ci jiɛn cäŋ ci ma kɔn diaal ca nɔth ci kɔn wat kɔn ci kɔn kɛ lɔth rɛy rik ni ti ri. Dɔ̱ŋ cɛ te kɛ nɛy ti ci jiɛn rɛy tekɛ du ti mäthni ku ci a gua̱c ci kɛ döör piny. But thilɛ mi la Kuoth a lät kɛ mistake. Ɛn mi lät Kuoth ɛ tëëkɛ luɔt. Ɛn mi ci jiɛk rɛy tëëkɛ du la tëëkɛ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ mi bi Kuoth bɛ jɛ la guäth. Tëëkɛ ti ŋuan ti la Kuoth a nyuth kɔn ɛn ɣöö nɛmɛ cuɛ käp päl yɛ wä bi mi gɔaa mi dɔ̱ŋ bɛ kulɛ ben. But ci kɔn a go̱o̱r ɛn ɣöö banɛ luɔr pal wä. Dɔ̱ŋ bi Kuoth jiök ɛn ɣöö baba mɛ ma dɔɔŋ mɛni pɛlɛ. Lɛl ɔ dɔɔŋ ni baba mi kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi a thi̱n bɛ lɛp ji̱. But kɛ kui̱ kä ɣöö cär kɛ car lɔaacdu biɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ci baba mi ciɛ bi dɔɔŋ, you will keep knocking in this door. So canɛ Kuoth canɛ jɛ trust. Mi tëëkɛ duŋdu mi ci jiɛk cu Kuoth cu jɛ bɛl. Ŋäcni ɛ ɣöö cɛ jiɛk ɛ walɛ, but bi gua̱th ben run kɛ ɣöö bi Kuoth min ci jiɛk kä ji̱ bɛ jɛ rialikä. Kuoth mi ci jiɛk kɛ lo̱ la jɛ a luc jɔw kä bɛ tekɛ interest mi gɔaa kä Kuoth kɛ ɣöö Kuoth ni ciaŋ thilɛ mi la lätdɛ. Ɛ bi jiɛk cäŋ ci li̱w ni raan ci ɣöö gɔaa lia̱a̱ raan, but cɛ rialikä kɛ kui̱dɛ kɛ jɛn gua̱th ɛmɔ. So jɛn kɛ daan bä raan kɔn, Happy New Year. Gɔaa ni bi nɛy dit, bi nɛy ku play, ci lɔcdɛ cɛ tɛth, bi nɛy diaal ci a time dun tɛ kɛɛl kɛ nɛy. Bi kuäär malä bɛ col yɛ. Ɛn kuanɛ liɛŋ kɛ dit Kuɔth ku nɛy kɛ yio̱o̱k. Ɛn kuanɛ Kuoth liak kɛɛl ba cu dee kɛ cɔw. Happy New Year. Mɛ rɔɔdu kɛ gua̱a̱th lɔcdu kɛ bi Kuoth bi riɛk kɛ bi kɛ kulɛ jal cop rɛydu. Ciɛ bi gɔɔy Kuɔth bi jɛ kulɛ nɛn. Amen. Di gɔaa lɔ. Di jumɛ lɔ. Ci Kuoth ŋɔ̱ŋ cɔɔrɛ i̱ kä duundɛ i̱ bä luäk, me, I did it. Kä cä gɔɔydɛ nɛ. Me too. Me too. Kuoth ŋɔ̱ŋ cɔɔrɛ. gɔaaɛ. Wa thilɛ reason mi dee ji̱ da̱a̱k kɛ Kuoth Nhial. Kuoth ciɛ wi̱i̱ rɔ a Kuoth ni ciaŋ Kuoth.